Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Kembali lagi dengan saya Tion Nasution. Hari ini kita menarik pokat ya di pantai, pinggiran pantai. Di Pelabuhan Tons ya, Sulawesi Utara, Kabupaten. Masih lama nih, Kang. Lama dia mau sampai. Oke. Ini daun tebu ya. Ini hasil tarikan tadi. Tomasi tuh. Lumayan besar nih, Mas Bro ya. Jangan lupa bantu. Oh, ada lubang sini. Tadi dapat itu dia, Tadi dapat umpat tadi no. Ini Mas Bro ya, memang banyak udang. Ini ada udang lagi ya. Ini babon Mas Bro. Itu udang Pak. Babon. Tadi itu kok ada dapat memang. Itu lagi lumayan besar ya, Mas Bro ya. Ini ikan apa aja nih? Gak berkumpan nih. Udang dipisah-pisahkan ya, Mas Bro. Udang dan ada ikan. Lagi
kita bersihkan. Sorry. Lihat giginya Mas Bro. Ah! Ini kita punya nih, dia rokat. Hah? Kita punya rokat. Bakar sebentar itu. Oke Mas Bro, cukup sampai di sini video aku. Jangan lupa bantu channel aku Tio Nasution dengan cara like, komen, dan subscribe ya. Semoga teman-teman semua terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.